oix gorngv laengz zingh meih mbuo, tengx mbuo jauv buatc mienh jienv camv haic, da'yietv aqv, liuz mienh daaih camv, buatc gorngv biauv yaac lorz lorz, jiem nyaanh dorh Ging-Sou, orn biauv-ziouv nyei hnyouv. Za'gengh a'hneiv haic wuov, ninh mbuo buangh nzauh nyei ziangh hoc mbuo daaih naaiv gapv zunv tengx orn mbuo hnyouv oc. Mbuo da'yietv wuov, Zanc Waac naaic benx yie caux youz, yaac benx yie jangx taux ninh zinh ndaangc lunc nyei ziangh hoc yiem Yesu, yiem wuov Janx-Laauv go haaix ndau, yie jangx zuqc ninh ndau wuov, yie mbuo biaux deic-bung nor, yie mbuo gomv liuh la'haaix oc, hitv gaux taux nor mbuo zuqc gomv dorngx, yiem mbuo maiv dorngx daaih gomv nor, yie jangx zuqc ninh tengx jienv yie mbuo gomv. Yie gorx yaac mv haaix henv, ninh tengx jienv yie mbuo gomv, yie jangx zuqc ninh hnyouv longx nyei dauh mienh. Taux naaiv Meiv Guoqv yaac dorh jienv yie mang mbatc mbiauz, yie ganh haih dorh yie mang mbatc mbiauz, dorh jienv mang caux jienv ziouc feix ninh mbuo lomh nzoih mbatc mbiauz ndau wuov, yietc dauh hnyouv longx nyei mienh ndau wuov. Ninh dongh wuov buov zunc ninh mv longx daaih taux naaiv wuov buatc ninh kouv nyei oc, buatc ninh gorngv haaix zanc ninh buatc yie ninh gorngv kaeqv aac, hietv gorngv ninh buatc ninh wuom-mueic cuotv naaic, gorngv mbuo yaac haiz korv-lienh ninh nyei. Mv baac ih hnoi ninh yaac mingh mi'aqv. Mv baac mbuo ndau wuov, nziex feix maiv dongh ba'laqc nzauh haic ndau wuov. Yie ih gorngv nyei Ging-Sou orn meih hnyouv ndau wuov. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, daic naaic benx nqa'haav laai wuov dauh win-wangv. Death is the last enemy that will be destroyed by Jesus Christ. Jesus died and rose again. He destroyed death. Daic se dongh nqa'haav dauh win-wangv. Ziouv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh yaac maiv zuqc gamh nziex daic nyei jauv. Ndau wuov, yiem wuov, yie gorngv, yie gorngv zorc jienv mingh. Yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 taux da'2, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou, yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv. Ecclesiastes chapter 3, verse 1 and 2. It says, "For everything there is a season, a time for activity under heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to harvest." So death is not unique to only certain people, it's everybody. Mbuo mouz laanh mienh daaih zuqc daic, maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc mingh nyei. Naaiv diuh jauv, naaiv diuh jouh, mbuo yietc zungv oix zuqc jiex. This road, all must cross, all must walk through it. There's no escaping. So we all will, some will die younger, some will older, some will live. Some can live up to 100, but, you know, we all have to go. So we can be sad, but don't be too sad, because there's a verse, as a believer in Jesus Christ, there's comfort. Ging-Sou nyei waac orn mbuo hnyouv gorngv mv gunv mbuo daic mingh, mbuo maiv zuqc nzauh hnangv maiv lamh kaux nyei mienh zuqc nzauh nor. We don't have to worry like there's no hope. Okay, that's in 1 Thessalonians chapter 4 and 13 to 14. I'm gonna read Mienh first, then I'm gonna read it. Okay. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx nangh daaih. Okay, read English. Okay. Yie hiuv doqc liuz mienh meih koi ziangx. Okay, now. And now, dear brother and sister, we want you to know what will happen to the believer who have died, so you will not grieve like people who have no hope. For since we believe that Jesus died and was raised to life again, we also believe that when Jesus returns, God will bring back with him the believer who died. Okay. So, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo nyei sin ih zanc daic, mbuo lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem, caux Yesu yiem mi'aqv. The soul is with Jesus now. Our body will be laid on the ground. But one day when Jesus comes back, all of us will rise again. The believer rise to go with the body will meet the soul and becomes one again and will live with Jesus forever. And Laauc Yaangh Sou 14 zaang 13 yiemc, Revelation 14:13. Yie aengx haiz qiex yiem wuov lungh gorngv, oix zuqc fiev jienv, yangh naaiv jiex weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Singx Lingh dau, za'gengh hnangv naaic, ninh mbuo duqv dingh ninh mbuo zoux nyei gong hitv kuonx weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Okay. Say, put this in writing. From now on, the Lord will bless everyone who has faith in him when they die. The Spirit answered, yes, they will rest from their hard work, and they will be rewarded for what they have done. 14 youz yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh zoux nyei gong taux ziangx aqv, ninh hitv kuonx oc. Ninh suffer, ninh kouv haic, ninh yiem gau, mbuo buatc ninh hnoi-hnoi naaic kouv, mbuo saax naaic gauh, gauh mbuo buatc ninh kouv nyei, mbuo hiuv duqv ninh kouv nyei. Ih zanc ninh mingh njien-youh nyei dorngx mi'aqv. Meih mbuo mv zuqc nzauh aqv. Yiem jienv naaic hnoi-hnoi buatc naaic zungv gauh ndau wuov hnyouv mun hnyouv nzauh bun ninh korv-lienh ninh nor. Ih jangx zuqc nyei gorx wuov, yie haaix zanc buangh ninh, ninh buatc ninh kouv daaih, ninh loc daux gaux gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, dorh yie mingh aqv, yie haiz kouv haic. Hnangv nor nor, so deix ninh youz ninh duqv hitv kuonx mi'aqv from ninh work, hnangv mbuo retire nor, retire from the norm life, ninh retire from norm life suffering mi'aqv, ninh caux Tin-Hungh yiem wuov, yiem njien-youh nyei dorngx mi'aqv. Mbuo mv zuqc nzauh jiex ndaangc, mbuo nzauh mbuo ganh dingc hnoi mbuo aengx zuqc buangh hnangv. Mbuo mv zuqc nzauh ninh aqv, ninh duqv njien-youh mi'aqv, mbuo zuqc wuov jangx taux naaic wuov. So he is in a resting place. He is retired in heaven, just like those that work hard, retired, enjoy your life. He's enjoying his life with Jesus in heaven. The reason for our hope, fai mbuo nyei maaih lamh kaux nyei dorngx se da'yietv Yo^han, I mean, Yo^han Sou 14 zaang da'yietv caux da'nyeic. Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem longx, maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. One, two, three. Yeah, one, one, two, two, huh? Oh, one, two, okay. Don't be worried. Have faith in God and have faith in me. There are many rooms in my Father's house. I wouldn't tell you this unless it was true. I am going there to prepare a place for each of you. So mbuo maiv zuqc nzauh oc. Mbuo loz-hnoi mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nzauh ga'hlen heix dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh mingh taux maiv dorngx yiem, fai mv duqv njien-youh fai oc. Gorngv naaiv zuqc feix youz mingh, Yesu gorngv ninh mbenc ziangx dorngx mi'aqv. Tin-dorngh naaic camv qongx nyei, mv zuqc nzauh, gorngv taux maiv dorngx yiem. Zinh ndaangc mbuo biaux daaih naaiv mbuo lorz jienv duqv biauv yiem wuov naaic kouv nyei, maaih deix bueix mienh nyei ting haic oc. Taux wuov ninh mbuo benx Ziouv Yesu mbenc ziangx dorngx mi'aqv. So when somebody pass away, we all, of course, we have trouble. Our heart is troubled. But Jesus said, do not trouble. because he has place in heaven already prepared for those who believe in him. We can be sure that we have our place in heaven. Not like the unbeliever, like the atheists that believe that there's no heaven, no hell, that when you die, you just disappear. And those people have no hope because you're done when your last breathing, last breath, you're gone. There's no hope, nothing. But we know as a believer that one day we will reconcile or we'll meet again in heaven. Okay, the Bible, 2 Corinthians 5:8 says, "We are confident, yes, well pleased rather to be absent from the body and be present with the Lord." Mienh nyei Ging-Sou mv yiemc naaiv, ninh gorngv daaih mv nangc doix naaiv nor, yie daaih mv longc mienh nyei. So, mv yiemc Ging-Sou gorngv ndau wuov haaix zanc mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, mbuo daic nor ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh hietv leih mbuo sin mingh mi'aqv. Mbuo sin caux lingh wuonh. So, yeah, it tells us that our soul separate from our body. And Jesus told that person on the cross, "Today you will be with me in paradise." He didn't say, "10 years from there you will meet me." He didn't say, "2 weeks later." He said, "Today," the day they both hung on the cross, the day they all died. He said, "Today." So that means immediately when you leave your body, your soul goes with Jesus. Those that believe and trust in Jesus. Like the Bible says, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through me." Because when you believe in Jesus Christ, he is secure with the Lord. Let's give you a few verses to comfort you. So we have God who is near and comforts us. A God that all comfort. You know, as a counselor on earth can give you some comfort, but the Holy Spirit is the ultimate comforter that comforts us if we trust in Him. So, Singx Nzung Sou 247 da'faam. Zuqc hnyouv mun kouv nyei mienh ninh zorc longx yaac beu jienv ninh mbuo zuqc mun nyei dorngx. You have to read one more, read i norm. Okay, read norm. Psalm 147, so hopes, ne? Psalm 147. Oh, 147. 147. Oh, 147. 147. Oh, 147:3. 3, yeah. Okay, naaiv norm trans hopes and heals our bodies. Zeiz. Yeah, Psalm 34:18. Okay. The next one. Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh yaac njoux hnyouv mun mba'nziu njuqc nyei mienh. 18. The Lord is close to the brokenhearted. He rescues those whose spirits are crushed. Okay, you are right now brokenhearted, but God is near. God will heal your broken heart. Well, of course, it'll take time. All broken heart take time to heal, right? But if you trust in the Lord, you trust the Bible, mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, kaux Tin-Hungh nyei, hitv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix beu jienv mbuo, oix tengx mbuo, wuov, zorc meih mbuo nyei mun nyei longx. Wuov, haaix dauh wuov duqv buangh jiex naaiv haih gorngv mbuox mbuo nyei, duqv jiex nyei. Jiex mingh, the last one, wuov, Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'faam yiemc. Naaiv daaih gorngv taux oix hnyouv nyei jauv. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. All praise to God the Father, 2 Corinthians chapter 1, verse 3. All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. God is our merciful Father and the source of all comfort. See, God is the source of all comfort. He's merciful. So He's the source of comfort. He's merciful. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh korv-lienh mbuo dauh, ninh yaac dongh mbuo nyei orn hnyouv nyei gorn-ndoqv, orn hnyouv nyei gorn, zanc-zanc caux mbuo dongh yiem, ninh fai meih wuov, haaix zanc jangx taux, haaix zanc hnyouv mun, haaix zanc hnyouv nzauh, jangx taux Ziouv Yesu zoux meih nyei orn hnyouv nyei Ziouv. Gunv heuc Singx Lingh, gunv heuc Ziouv Yesu tengx meih, beu jienv meih, mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Nqa'haav laai yie maaih i yiemc wuov, Yo^han Sou 11, 25. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Jesus told her, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live even after dying. Naaiv dongh wuov Lazarus wuov daic, Lazarus naaic benx Yesu nyei sai-gorx. Lazarus, Lazarus nyei sister Martha caux Mary. So Yesu daaih mangc ndau wuov, buatc ndau wuov, hietv buatc Yesu liuz, ndau wuov zanc nyiemv, ndau wuov yaac gorngv, Meih daic nziouv deix nor, yie nyei gorx zungv mv daic nor. Yesu gorngv mbuox, Yie se dongh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. So maaih norm hnoi ninh mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv, weic zuqc ninh mbuo maaih norm hnoi aengx duqv buangh. Lazarus aengx nangh daaih. Lazarus dongh wuov hnoi aengx nangh daaih nyei, weic zuqc ninh, Ziouv Yesu heuc ninh nangh daaih that day. So this is about Lazarus dead and Jesus comfort Mary and Martha about, you know, his the resurrection and life, and one day the Lazarus will raise again. Nqa'haav laai wuov joux, 1 Peter 5:7, Da'yietv Bide, Da'yietv Bide 5 zaang da'7 yiemc. Oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh weic zuqc ninh zoux jienv mengh mbuo. Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Zorqv meih nyei you-nzauh yietc zungv bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu korv-lienh goux jienv meih mbuo nyei. Ziouv Yesu naaic ninh mv expect mbuo nyei, wuov oix zuqc haaix nyungc liuz ninh korv-lienh mbuo nyei oc. Dongh mbuo hnangv domh mienh korv-lienh fu'jueiv nor, dongh mbuo zien korv-lienh fu'jueiv nor, ninh oix goux jienv mbuo. So gorngv mbuo haiz nzauh nor, mbuo bungx bun Ziouv Yesu, daux gaux mbuox ninh, ninh oix goux jienv mbuo. I think mbuo naaiv hnangv wuov, ih muonz yie mbuo gapv zunv nyei naaiv weic zanc waac ninh leih baamh gen, ninh duqv hitv kuonx yiem tin-dorngh, njien-youh nyei dorngx mi'aqv. Hmuangv doic ninh dorn sieqv, ninh sieqv dorn yietc zungv nzauh jangx taux, tov bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac orn jienv ninh mbuo hnyouv, tengx jienv ninh mbuo mv dungx nzauh jiex ndaangc, bun ninh mbuo haih nzauh duqv horpc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo yiem naaiv mingh maaih Ziouv nyei baengh orn. Yiem naaiv yie mbuo benx nyei sic yietc zungv nquin taux njiec daaih, tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv dauh dauh, bun dauh dauh duqv Ziouv nyei ziepc baengh orn. Bun laengz zingh oc Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.